O lea ua tele itula 5 i le maemo mai o le tatou atunuu, ia aemaise o le faafofoga tapuai a tatou paaga. Ia o lea foi ua tatou i ai i le polokalama o le sulu aulama i le ogatotonu o feau ma galuega o lenei vaiaso. Masalua ma le susuga i le feau ia Semau, ia aua le faatautaiga o le tatou polokalama o le faamalo i le manava o feau ma galuega sa tulafoga ma alofaiva i ai lo tatou atunuu, ia mai le taeao seia oo mai i lenei afiafi. Malo alii le galulue i lenei aso. Soifua manuia Tapuala. Malo foi le faatuatua i lenei aso, le aso Lulu. Ia ua ogatotonu foi o lenei vaiaso. O le ogatotonu lenei o lenei vaiaso, ia ua tatou tu ma toe tepa i le amataga, ia atonu e aoao mai le tatou gagaifo atu, ia aua le faaiuga o lenei vaiaso i feau ma galuega. Ia, Samoa e ma lau maimoa mai, o lea foi ua auina tuusao atu le tatou polokalama lenei i le Ofisa Autu o le tatou Televise i Tamaligi. Faafetaia ai le tautua a le MCIL, ia po o le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, Afioga i le Minisita ma le Minisita Lagolago, aemaise le Pulega ma le mamalu o le Matagaluega, faafetai tele i lo outou agalelei ma le lagolago mai. Le tautua a le SOS, faafetai foi i le Pulega ma le aufaigaluega, se tasi o kamupani o lo o fai ma toomaga o le atunuu i taimi o faalavelave. Ia, ae le faagaloa foi le lagolago mai a le susuga i le Toeaina Penisione Malolo, ia ma le auaunaga a le Papa's Instant Coco, lea e toluai a tatou sponsors o le polokalama lenei o le sulu aulama. Ia, faafetai i nei kamupani agalelei, Semau. Tai tele le sao a nei kamupani, tonu e le gata la i lagolago i o tatou polokalame, ia a o le tele o auaunaga, auaunaga o lo o lagolagoina ia le tele o polokalame i totonu o le tatou alaata. Ia e faamalo atu i lenei afiafi, ia faamalo foi i au ma tiute, ia ma le tautuaina foi o si o tatou atunuu. Manaia foi afai o lena e te maimoa mai, ia, ai se au te faatalofa i ai. Aua o le isi toalua, na o laua lava le fale. Aso atoa e le talanoa. La e fiu lava si loo matua e fia talanoa atu. Ia ae la e ese foi le lalolagi la e, a. Ia ae pei o le o le togi o lou aao, ua e faamagalo foi ni faaletonu i lenei aso. Ia afai o se o se sese mai ananafi ou te ofo au ia pe a oo mai anei o la e, Ae pei la e tautala tuu mai mea nei o loo matua. Aua e i ai le si loomatua e e gota ai loa le la, ia, ua uma foi. A o le isi la toeaiina a tatou, oh, E matua manao lava ia tootuli lava foi lele, aemaise la pe a faapea e ita le toalua o le afafine. Ah. O le itaga lena e uma lava le vaiaso e le o fiafia i ai. Le o fiafia. Ia e tuu ia nai loomatuua, aua o nai loomatuua pei a ote lava ia ua uma foi. Ua uma foi. Ia a o tatou lea tama e faia si Maaleale tele. Maaleale tele. Ia sao ai la le saunoaga na e pei e maaleale tele pe a faapea o le o le toalua o le afafine po o Ia, e faafeiloai atu ai i le maimoaga a lo tatou atunuu, paaga masani a le tatou televise, o fea lava o e maua mai a tatou faasalalauga, mai lava i mauga tetele, paia o le aufaigaluega, paia faale-Malo, paia faale-Talalelei ma le atunuu, seia oo lava i le lavaloa o le atunuu, e ofo alofa atu ma faafeiloai atu. Vaavaai atu i luga o le upega tafailagi o le le aso fiafia o le tina ia Olepa. Le faletua, ia lea ua amia e le Atua le faletua o le susuga i le toeaina Penisione. Ia Iosevile, ia ua faamavae atu ai aiga ia ma le Ekalesia ia i le faletua malolo, ia ua amia e le valaau paia a le Atua. Ia faamaise pea le agaga o le Alii. E le gata i tama penisione, e faapea foi le susuga i le faifeau ma le faletua, ia ma le nofo alo ma le ekalesia i i Mililani, i Mililani, Mililani, a. Hawaii. A o lenei afiafi, ia o le tatou polokalame o le sulu aulama. O lea ua alo mai le maemo mai o le tatou atunuu, o fea le vaega o le lalolagi la e te maua mai a tatou faasalalauga, ia ma te ofo alofa atu. Le aso faatautai ai le fono a le Palemene, lea foi e faagasolo ia saunoaga o le Tala o le Tupe, ia i le Tala Faatatau Autu o le Tupe o lenei Paeaiga. Ia, faalogologo lava foi lenei aso i saunoaga ma tuleiga a Afioga i alii faipule, e ese foi le taua o le tulaga o lo o faamaite ma laga, a, ia, ma le taumafai lava ina ia tutū faatasi e atinae lo tatou atunuu. Ia, manaia foi ia. faalogologo atu i saunoaga a nisi o sui usufono o le Maota, i mea o lo o taumafai mai e faalelei i o latou itumalo, pei o lea e aumai ai le talosaga, aemaise lava i le Tala o le tatou Tupe, ia ma nisi foi o Minisita e pei o Minisita o Galuega Tetele, lea e aumai ai talosaga, aemaise lava o auala e faaleleia i tua o nuu ma itumalo. Faalogologo atu ananafi o saunoa le sui tamaitai foi lea mai le Itupa, mai le Aleipata. Itupa i Luga. Toe lagai ai le vaalele. Le malae vaalele. Le malae vaalele, i le tulaga foi lea e ao ona toe, pei o lea e tatalo i le Matagaluega ma... A o lea ou te manatua le faalauiloa a le Faatuatua i le Atua, sa ma ou tasi na oo i tua. Na tu ane lava i luga le isi tamalii o le afioaga, faaali lona taofi e le tatau ona toe faia lea. Ona e le gata e le saogalemu mo le femalagaai, ia, ae e le o talafeagai mo lenei taimi. Ia a fua foi la i ai, o lea e tau sue ni vaalele. Vaalele. Ia a toe ave foi la tupe i lea malae vaalele, ia tailo ai foi le fai atu i le tulaga o lo o i ai lenei taimi, faasoasoaina o le tamaoaiga o le atunuu. Ae o se tasi na, o le finagalo o se tasi o sui usufono, ia ona o mea ia o faalavelave tau taavale. Tatau ona toe silasila i le i auala laupapa, ia ma nofoaga. Taua tele. Taua. Aua le saogalemu, e pei la o faalavelave ia na tulai mai i le faaiuga o le vaiaso. Ia, aemaise lava i ina i le, aemaise lava i le alaalafaga lea o Tiavea. Aua e pei o i ina lea na tulai mai ai le faalavelave lea le na tupu i le taavale lea a le Ofisa o Fuainumera faamauina. Fuainumera faamauina. Ia, o lalo tonu o i ina i le vai lena, na e i ai le tamai ala laupapa, e le isi ala laupapa o le na ona alu atu lava i lalo, ia, o le auala e oso ai, na o le taavale e tasi e ofi ai. Ia, e sao, leaga e fai lava si maualuga o le mea e alu atu ai, e le iloa lelei, e lelei lava la i vaega lea e masani i tua, ia, ae o lenei vaitau o lea ua amata ona gasolo mai nai tagata tafafao, ia, e fai si ogaoga ma se faaletonu i le auala lena. Ia lea la ua ou faalogo nei o lo o talosaga le sui usufono o lena itumalo, ia, o la foi ua talia lelei e le Afioga i le Minisita o A manaia la le faamanatu a le Minisita. Ioe. Tautuana faailoilo. Faailoilo. Aua foi o lea ua leai ni faailoilo e faailoa mai ai a mea, o le fo le mea lea o le a oo atu i ai. O le isi mea lena na saunoa i ai le Minisita, aua le faaleaga faailoilo. Aua e pei o lena na i ai faailoilo ia, ae ia ma e malie foi i le saunoaga a le Minisita fai mai, ia, o auala na ua tatau ona faalelei i le vaega lea na uma atu, ia leaga e i ai isi mea na faamuamua ua ala ai ona. Ia, ae taua mo le saogalemu o le mamalu lautele o si o tatou atunuu. Manatu i le maimoa mai, e i ai ni a tatou paaga o lo o i ai a tatou alofaaga i lenei foi afiafi a o le i taliu atu mo le tatou polokalame faapitoa. Manatu lava, ia, ua i ai alofaaga aua foi le faafofoga mau a Samoa, e le gata i Samoa nei faapea foi i itu e fia o le lalolagi. Mai ia Afia Lelei Tatupu, malo le soifua Suluulama, ia, malo foi le soifua manuia. Malo Aiga Makelana, malo le soifua manuia lau susuga i le faafeagaiga aemaise le afioga ia Tapuala. Faamalo le tautua, malo le onosai i lenei foi afiafi, faafetai. Malo faafetai. Faafetai mafuta mai. Lelei Galeota, malo le soifua manuia, malo le tautua atunuu, manuia lua fuafuaga o lenei afiafi, God bless, faafetai. Ia, malo faafetai Leleiga, malo foi le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, o Pale, Agasiva Sanelivi, soifua manuia, talofa from 828 Hawaii. He. Amata ona faaigoa mai siketi o le. Faanumera mai le. Alofa Samuelu Smith, talofa i lua susuga mo le polokalame, faatasi atu i Otara. O le ai matagofie ma le malulu ua i ai, ia ua manaomia foi le faatalofa i le pagipopo. He. Lona uiga le i nei le pagipopo. I, o le i nei pagipopo. Ia, Tyler Taumate, Talofa lava, soifua manuia lua susuga alofaaga e le uma mo nai aiga pele, manuia tele galuega feagai ai i lenei afiafi. Faafetai Taylor. Faafetai. Galu Mott. Ia, o lea foi ua maua mai le tatou polokalame o lenei afiafi. Lalovi Mama Tiatia. O lea e faatalofa mai i Seattle, ia po o lea maimoa mai i lea foi setete o le Malo tele. Malo faafetai. Livaliva Taulapapa, le faamalo le soifua manuia. Ia, lagi e mama, Livaliva, malo foi le mafuta mai. Toa Tupu, malo le soifua i lau susuga i le alii faifeau, faapea foi Tapuala, manaia le polokalame aemaise le faasoa, ia, malie, tausua i nai matua matua, matamata atu i Aukilani. Tele faiga o le malulu, ia ae sulu manaia le la. O le malulu alii ia Niu Sila alii. Io. Ia, malo foi le mafuta mai, mafai sa feagai ma galuega o lenei aso, ia, malo. Loretta Seufatu, faatalofa atu Tapuala ma le susuga i le faifeau manaia, alofa tele atu, tapuai atu Manurewa i Niu Sila. Malo, faafetai Loretta. Faafetai Loretta. O le tatou toto'o lea o Moana, o Mona, Mona. Paul Mika, malo Tapuala ma le susuga i le faafeagaiga, Luma Pauli, I'm proud of you. Malo faafetai. Galo Anisemise Peti, soifua manuia, lagi e mama i lua susuga, Tapuala ma le faifeau. Ia, Faafetai. Faamalo atu foi Galo. Mika Letuane, Tapuala o le lauga o le aso lenei i le fono a le Palemene o Samoa, o le lauga a le Afioga i le sui usufono o Faleata 4, le Afioga ia Ale Sekia lona finagalo. Manuia le polokalame mai American Samoa. I, e faalogologo mai foi nei o tatou uso mai. Sae. Ia, o le susuga ia Paniani. Faiava le Faiava le Sua Mote, malo le onosai i tiute ma faiva i lua susuga. Ia, faamalo atu foi Pani. Aunese Corrine, talofa le polokalame, God bless Samoa. Faafetai Aunese. Malo le mafuta mai, Tamalii Fritton, soifua manuia lua susuga, momoli atu alofaaga i aiga i Matautai, Apia and Vaimoso. Watching from Aotearoa, alofa atu foi mo oulua susuga. Faafetai Tamalii. Malo faafetai, tai le mafuta mai. Vaavaai atu o lea ua mafuta mai le motu tele i Salafai e pei ona i ai ia nisi o tootoo, ia a o Tusipepa Tunumafono, Talofa Tapuala ma le Susuga i le Faafeagaiga, faafetai le tautua atunuu ma le onosai i feau ma galuega o lenei aso. Manuia toe taimi o le lua tiute faalogologo atu pea matou i Niu Sila. Malo Faafetai faafetai. Tusipepa. Tusipepa, malo foi le mafuta mai i le tatou polokalame. Faasolo pea, tautua ofisa, matagofie le polokalame, malo le onosai i lua susuga, matamata atu i nei Satoalepai, Savaii, malo le tauatai. Faafeiloai atu Satoalepai Malo. ma le motu tele, tautua, faafetai tele le mafuta mai ma alofaaga. Ona pene su, malo le galulue, matamata atu i Papa Toetoe o Kilani, alofa atu manuia le polokalame. Malo faafetai. Ia, o le susuga ia Robert Peterson, le foi ua mafuta mai, talofa i lua susuga. Manaia lua manatu, o fautuaga i mea e manuia ai si o tatou atunuu. Manaia ae taumafai. Pei lava o se isi o taua. E, taumafai se isi o lua susuga e alu i le isi palota. Alofa atu, manuia le lua galuega i lenei afiafi. Faafetai uso. O lona lave ua ese foi galuega ua tofia i ai maua. Ia ae sao lelei lava, talosia le alofa o le Alii. Ana Kose, faatalofa atu lau susuga, soifua manuia. Ia, le faamanuia mai le polokalame le susuga ia Filipo Sio. Ia, Faafetai Filipo, faafetai tele le mafuta mai. Nisi na ona tatou paaga, ia aemaise foi Narius Pili, soifua manuia Tapuala ma lou Satau, momoli atu alofaaga i nei o aiga uma i le Visa le Imoa. Alofa tele atu ma oulua ma le polokalame. Ia, a o Malo faafetai. I ai a tatou paaga i luga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, manu fou. Talofa lau susuga i le faafeagaiga ma le alii faasalalau, soifua manuia, soso atu, ia, soo atu ai foi ma le Sa o le Pule, ia, ma inu le koko ua malulu lava Sydney. Manatu o le a mavae foi o le tatou polokalame o, aemaise ia alofaga femolitai, ia ona i ai le tatou polokalame faapitoa lea ua tapena mai. Poina i le malama analeila, ia ma se tasi o Faalapotopotoga Tumaoti, ia po o se tasi o, o vaega po o faamalu o le Matagaluega o Galuega ma Atinae Eseese a le Malo, lea la e maimoa mai ai i lenei afiafi a maea ona toe taliu mai lea o le tatou polokalame faaauau foi sa matala, ae o lea o le a e maimoa mai i le faatalanoaga lea ma alii ofisa i le malama analeila. Usi mai le maimoa. Ua folafola atu i lenei vaega o le afiafi i le maimoa mai o le tatou atunuu i le tatou polokalama lenei o le sulu aulama. Pei lava ona silafia, ia, o le polokalama ua auina atu faamalo ai feau ma galuega sa feagai ma le tatou atunuu. Peitai ane, ia, ua i ai ma le tatou polokalame faapitoa, ua vaavaalua ai ia le tatou televise ma le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese, ia aemaise lava o se vaega tumaoti o vaega o fuafuaga ma pulega o nofoaga i taulaga, ia pe ua vaega ua taua o le PUMA, ia lea ua ma faatasi ma alii ofisa nei, aua le faalauiloaina o le latou foi pitolaau, ia ma logologo puialii le mamalu o lo tatou atunuu i fuafuaga a le vaega po o le Matagaluega mo le silafia e lo tatou atunuu. Matou faatasi i lenei taeao, ia, o lea ma te soo ma le Susuga Tilialo Atinae Fereti, o le Ofisa Taitai o le Poloketi o le Faatuatusiina o Maota ma Laoa o Samoa, ia, o le la itu o le laulau o lo o susu mai ai ia le Susuga ia John Tagata, o le Ofisa Taitai mo Galuega Gafataulimaina, Maliega Tau Atinae, o i laua ia o le a fai ma sui o le Matagaluega, Pulega ma le aufaigaluega, aua le faamoemoe e pei ona atofa mo lenei afiafi. Ia, afifio maia alii, lua afioga i alii ofisa. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, malo le soifua Tapuala. Faatalofa atu i lau susuga i lenei itula o le afiafi. Ia, faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le atunuu o maua mai lenei ala ata. Malo le soifua. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa o le Alii. Ia, aua e pei o aso ia na tatou feiloai faatama i le aoga. Ia, a ua ese foi lenei vaitau ua i ai lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia, faafetai i le Alii i lana faaeaea, ia aemaise o ana tofiga. Matau atu i le pepa o galuega e pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afiafi, ia o le faamaninoga lava o tulaga o poloketi o lo o faatinoina i totonu o le tatou atunuu, o lea o lo o oo i ai le malosiaga ia o le vaega o le PUMA. Ia, manaia ae amata atu ia le ta faasoa, Tilialo, aumaia sou finagalo i le faamalamalamaina o vaega ia, ia aua le faafofoga mau a le tatou atunuu, aemaise la le poloketi o le miliona lele ua ou vaai atu ua alu, po o le mea, po o le mea ua afea la outou Matagaluega ia ina ia tusa ai ma ala o le Tulafono. Ma le faaaloalo. Faafetai mo le avanoa Tapuala. Ia, o le o lenei poloketi, o le poloketi lea o le faatuatusaina o maota ma laoa o Samoa, o se poloketi ua leva ona amata mai ma tau fuafua. Ia, ae peitai ane, ia lea ua pei ua maua lelei se mea e nofo lelei ai, lea la ua i lalo i i le PUMA. Ia po o le vaega lea lea ma te mai ai ma le susuga ia John. Se taimi foi ona saunoa lea le susuga ia John i vaega uma o le matou foi vaega o le PUMA, ae o le a outou amata atu ia i le poloketi lea pei ona e fesiligia. Ia mo le silafia o lenei poloketi, o le auga ma le faamoemoe o lenei poloketi po o se taua ua mafua ai ona faia e le Malo lenei poloketi, o le faafaigofieina o femalagaaiga i totonu lava o le atunuu. Aua e moni lava e i ai isi o tatou i Samoa e nofo ai i Samoa, ia ae i ai ma galala ia po o auala foi nale ia taimi e sue ai ia aiga, taimi lea e feoai ai i taxi ma mea pena. Ia e pei e faafaigata la ona sue pe po o fea tonu le mea o lo o i ai. O le isi tulaga o le itu lea i taimi e tupu ai ia faalavelave faafuasei, a tulai mai ia tulaga faapea, ia o lea e i ai le tatou auala lea ua tatou masani ai lava, o le faasino lea, o le faasino faapea afe mai i le paaute, vaai le fale samasama faapena, le mago, ia ona ia e fai lava sina umi ona tau faamatala o ia ituaiga faasinoga o au faasino auala pe a tulai mai se faalavelave. Ae a i ai la le tatou system lea o le street address, ia po o le faatuatusiina o maota ma laoa, e faigofie lava ona respond atu ia pe tali atu ia vaega lea o le taavale fuimu, ia po o le taavale falemai pe a oo i taimi e tupu ai ni Po o le taavale leoleo foi. Ia ma faapea foi le Ofisa o Leoleo. Pei o le tulaga ia na mafua ai ona faufau mai lea poloketi, o le faafaigofieina o taimi e tali atu ai i faalavelave ia ma taimi e sue ai ia fale, ae le gata i lea o pisinisi. A oo foi la i le taimi lea ua, aua o lea ua tatala ia tatou borders, ia lea ua toe faataga le sau o tagata, ia taimi e tafafao mai ia turisi ia ma tagata tagata Samoa sa i atunuu mamao, ia e omai foi, ia a o lea ua i ai le tatou system lea e faigofie ai ona latou femalagaai i totonu lava o Samoa, e le toe tau faafaigata ona tau sue ni nofoaga ma ni tulaga faapena. Pei o se tau faamalamalama atili lea o le tulaga lea o le mafuaaga ua fai ai lenei poloketi. O lona uiga i le saunoaga Tilialo i le maemo mai o le tatou atunuu, e faasopolia loa nofoaga ia ua taua ma tapena i ai le Malo, faataoto loa le faafanua. Ia, pei o le tulaga lena lea i le taimi nei, aua o le taimi nei o lo o i le tatou le vaega muamua ia po o le phase one. O le phase one la, o lo o faia muamua le totonu o le 2 kilomita i totonu o le taulaga, faataamilo o le taulaga o Apia. O se faataitaiga la o lea 2 kilomita o se sau mai o i Mulinuu agai i Sasae po o se vaega o Moataa. Ia, le afioaga o Moataa. Le mamao lea. Ia a faapea la e latou agai i le uati alu agai le itu lea i Saute, Alu i uta. Alu i uta, ia pei o se vaega o Alamagoto, lifo ai i vaega o Motootua, Palisi faapena. Ia ae gata mai i se vaega o Lepea, ia faapea le itu lea i Faatoia, se faapena se tau faaataataga atu lea o le 2 kilomita lea o lo o faatino ai le galuega i le lona vaega, ia, phase muamua, i lona vaega muamua. Ma ua uma la ona faia le galuega o le faavasegaina ma le faatulagaina o numera ai o tuatusi i luga ai o le system, po o luga o le desktop, desktop work ia ua uma ona faatulaga. Ona sa i ai le sa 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 fausia se manual foi lena e guide ai pe taiala ai le faatinoga o le galuega lea o le faanumeraina o maota ma laoa o aiga taitoatasi. Ia lea la ua maea lava galuega ia i totonu o le 2 kilomita lea faataamilo taulaga pele. O le isi la galuega lea ua sosoo, o le faailoa atu i tagata. Pei la e i ai le tulaga lea aua sa i ai se se sa taatia ia galuega a le Matagaluega aua se faatalatalanoaga ma le mamalu o le atunuu, ae le i faia ia tatou lockdowns foi lea po o tatou vavao. Pei o le tulaga lena na toe toia ai loa pe na toe le mafai ai ona toa ai le galuega, ona o vavao ia ua le mafai ona fesootai ma tagata ina ia faailoa atu ai le galuega lea. Pei la o lea ua matou uia ai nai auala ia o faasalalauga o TV, o TV, o leitio, taumafai lava ia faaoo atu le aano autu o lenei poloketi ma taumafai e faamanino atu i tagata le aoga ia aemaise le taua o lenei poloketi mo le tatou atunuu. Malo faafetai. I le faagasologa o le phase muamua lea, Tiliano, o lona uiga e leai lava se fale po o se auala o le a misi. Sa ua oo lava. Ae faafefea, e i ai nisi faafitauli foi lea na tulai mai a o outou faagasolo atu la outou galuega mo le phase muamua lea? Ia, faafetai mo le faafesili. E i ai lava nai faafitauli, ae na taumafai lava ina ia taumafai e i ai ni foia, fai ni solution foi lea ina ia mafai ia work le poloketi lea. Ae le gata i lea, sa matou aumaia se pe adopt mai le method lea e faaaoga e atunuu mamao, pei o tatou tuaoi o Australia ma Niu Sila. Adopt mai le methodology a le vaega lena, e taumafai e tau fai faufau ai se tatou lava ia method e fetaui lelei mo le tatou atunuu. Mo le silafia Tapuala ma le mamalu faafofoga o le atunuu, e i ai lava ia, e tau eseese laitiiti mai lava tatou ma le vaega lea, ona o atunuu ia, na o fanua umia saoloto po o freehold lands. O tatou, e i ai tatou freehold lands, e i ai foi tatou fanua faaleaganuu po o customary land. Ia, o le faanumeraina la ia o freehold lands po o fanua ia faa-umia saoloto, e faigofie, tuusao ai lava le numera. E oo mai loa la i fanua ia faaleaganuu, e tau faigata laitiiti la i, tusa la o i, o le a matou tuu loa le numera i le fale. E le, aua e le tuua le fanua. E le tuua le fanua, ona o fanua ia faaleaganuu, e faigata ona iloa ia boundaries foi lea po o tuaoi. Pe faatoa iloa le tuaoi mai le isi nuu i le isi nuu, ia ola se tele o le ituaiga fanua faapea. Ia e le mafai ona tuu ai se numera se tasi ae tele ni aiga i totonu. Pei la o matou matou te aumaia le data lea mai le ofisa lea o faamaumauga po o le ofisa o fuainumera po o le stats. Ona aumai lea o le latou household points lea, ona matou ia tuu lea i luga o le matou map, ia ona matou number foi lea, tuu i ai le number i le fale. Tusa la e tau eseese la lea mai le fanua lea umia saoloto po o le freehold land, ia ma le fanua customary land. Tusa la customary land e tuusao lava le numera i le fale. Malo faafetai. Lona uiga e fia phase ia e tapena i ai le tatou Matagaluega e tatau ona ausia a o le i a o le a lona time frame lea e taoto mai mo le mo le silafia e le atunuu. Ia, o le taimi nei, o lea matou te focus lava i le phase 1. E le faigofie le fai sina tele o galuega e le gata i lea o faafitauli foi lea e tulai mai, e fai atu lava le galuega a o lo o aumai aliae mai lava ia faafitauli i lea taimi ma lea taimi. O lo o i ai se naunautaiga a le Matagaluega ia faapea foi le tatou Malo ua i ai, e faaauau i tua, e faaauau i tua. Lona uiga e uma le phase 1, ia ona me'i atu foi lea i se vaega o le atunuu, tuu fai ai le phase 2, ia ona faaauau ai lava lea o le galuega foi lea sa fai i totonu o le phase 1 i i le phase 2. ia ma faaauau ai lava e taumafai ia maea lelei le atunuu. Ou te iloaga lenei galuega e, aua e le laitiiti se taimi, aua e pei foi lava o isi atunuu, e le i laitiiti se taimi na tau tapena ai ma tau faufau ai ia latou foi system lea o le latou street address. Tusa la ma tatou. E te ona fiololo isi atunuu e tele resources, e i resources o tatou, ia e tau tau autago ma tau tau faasoa tatou resources e tau faufau ai tatou system lea po o tatou galuega lea. Malo faafetai. Ia, se tagata, i le pitolau lava ia a le Puma ma le faagasologa o lenei faamoemoe aemaise le faafofoga a le atunuu, ia taua lava foi i le faamanatu o la outou matafaioi ma la outou galuega patino, ia aua o lea e i ai foi latou o la e soli le Tulafono. O le uiga o le faamatalaga, la e i ai le manatu foi lele o lona lava fale. A, ou te iloa a o ni tago toe faafou ma toe fai nisi galuega, e pei la e i ai le malosiaga pe sao au i la outou vaega, ia aua lo latou pale feagai. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Tupuola mo le fesili. Masalo o lea ua maea ona faamanino foi e le Susuga ia Tilialo nisi o matafaioi feagai foi ma le Ofisa i lenei vaitau. A o se matafaioi lava mai le amataga i le faavaeina foi o le Tulafono a le Ofisa o le Puma, e mataituina ma vaavaaia foi lea e le Ofisa le tulaga i tau atinae. O le a lava se atinae o faatinoina i luga o so o se eleele lava i totonu o Samoa, e ao ona apalai mai le maliega tau atinae po o le pemita lea. E pei ona e saunoa foi e sao lelei lava le saunoaga o lo o i ai lava nisi o mamalu o le atunuu o tumau pea le fesiligia faapea o latou lava fanua e pule lava latou e sao lelei foi lea tulaga, a o le Masalo se naunautaiga foi po o se se mafuaaga foi na faavaeina foi lenei Tulafono ina ia mafai ona faatino so o se atinae lava ua fia fuafuaina ma faatino i se auala e saogalemu, Ma toafimalie. Toafimalie mo tuaoi, e le gata i lea o aiga o nofo latani ai, aemaise foi tatou siosiomaga, e i ai tatou eleele, e i ai tatou vaitafe, e i ai tatou tulaga o le ea, o laau, o manu foi i totonu o si tatou atunuu. E vaavaai uma la le Ofisa i tulaga e puipuia uma vaega ia. Masalo la o le se mea o fesiligia ai pea lenei Ofisa ma tele foi na faaoo mai ni faasea i nisi o mamalu o le atunuu e faapea ua faatele galuega ma ua a o le naunautaiga lava lea o le Ofisa ia faaoo mai le talosaga e mafai ona fesoasoani le Ofisa i le faatinoina o lau atinae. Masalo o le upu taua lenei o le faaigoaina ai lenei Ofisa, o le upu muamua lea o le Ofisa o Fuafuaga. O le upu la lenei o le fuafuaga po o le planning e le o se upu foi e e faigofie, a o se upu pito sili ona taua i le tele o mea faatino i totonu o lenei olaga. O le a lava le mea e fai, e ao ona faataatia lelei i lalo le fuafuaga po o le a se plan o fuafua e mafai ona faatino ai so o se galuega, e oo i le atinae e fai i luga o le fanua. O lea la ua faatinoina la i lalo o lenei Ofisa ma aiaiina e le Tulafono le faatinoina o ni taiala, Tulafono, policies, regulations, mea uma na ni fuafuaga e mafai ona faataatia mo le faaaogaina o le eleele. Mo le silafia e le mamalu o le atunuu, o taimi nei o lo o i ai tatou policies pei o le parking policy e fuafuaina ai faataatiaga o pakaga taavale mo atinae, aemaise atinae tetele ma pisinisi ma tulaga faapena. E fuafuaina ai po o le a le aofai o paka taavale manaomia, e ao ona i ai se pakaga taavale mo i ai mo i ai ia manaoga faapitoa. E i ai foi ia isi tatou policy mo tatou housing guideline, o le policy la lea po o se fuafuaga e fesoasoani ma fai ma taiala i matou ofisa. O a faataitiaga o fale po o maota ma laoa o si tatou atunuu, aemaise foi pisinisi, o le a lava le fale e fia fausia, ina ia mafai ona taatia lelei i luga o le fanua i se auala e puipuia ai ma e faaitiitia ai foi faafitauli i le lumanai. Ua i ai foi faafitauli mo le silafia foi e mamalu o le atunuu ua omai, ua oo mai se faasea a le Ofisa ma faailoa mai o la ua faatuina le faleletaua se tulou a le aiga matou tuaoi ma ua latalata po ua faasaga atu foi I le tuaoi. Matou fale. A o le taua tonu lava lena o lenei Ofisa ma le faatinoina foi o matou galuega, ona e avatu fautuaga a le Ofisa i le taimi faatoa oo atu ai talosaga i le toega faataatia e taatia ai le fale, o le a lava le atinae po o se faleletaua se tulou, po o le faatinoina o se auala e ui ai se taavale, po o le faatuina foi se pa. Tele foi lea o faafitauli ua oo i le ofisa ua sau le pa a le isi aiga ova i totonu o fanua o le isi aiga, ua ova mai luma ma le auala. O vaega uma na e i ai le vaavaai totoa a le ofisa i tilotilo foi lea ina ia aua ne i faatinoina se atinae se auala e aafia ai tuaoi le siosiomaga ma ia alu ma alo i le Tulafono. Masalo o vaega na e faatauaina ai foi e le Ofisa le oo mai o le talosaga, e mafai ona fesoasoani foi le matou Ofisa i le faatautaia ma le faatinoina o tatou atinae. E pei e foliga mai o le aotetele o la outou galuega e taumafai lava lea ina ia faaitiitia faafitauli e tulai mai i le va o tagata, ia aemaise foi le va o afioaga ma alaalafaga. O le uiga o le faamatalaga, e pei la o mea ia ua e saunoa i ai. Afai nei e tulai se aiga e faatino lava le latou atinae e aunoa ma le faataoto lea o fuafuaga, e ono tulai mai le vevesi. Ae afai la e uia la outou ofisa ma avatu foi le fautuaga, ia ma avatu se fuafuaga tatau, o le a filemu ma e le gata la i fanua umia saoloto faapea foi fanua faaleaganuu e oo ai i ai le tautua a le Puma. Ia, sao lelei Tapuala. Masalo lea sa saunoa foi le Susuga ia Tinialo i le tulaga lea fanua faaleaganuu. E ese le tele o faafitauli ona o tulaga lava ia o le puleaina o tatou fanua e puleaina e matai. I lalo lava ia o faatinoga a le Ofisa i le taimi lenei o lo o o lo o tapa e le Ofisa i le taimi e aumai i totonu o lau maliega tau atinae, le talosaga, e tuuina mai o le maliega tusitusia sao o le aiga. A faapea e le o i ai se sao, e ao ona aumai ia maliega o ni matai se toalua pe sili atu. A faatasi ai lea ma pepa faamaonia foi lea mai tai le Ofisa o Faamasinoga, ua maea ona resitalaina lau le fanua, le suafa, le suafa, le suafa le le suafa matai e faapena ona umiaina e le o lo o sao po o matai foi o lo o tausia le aiga. Mo le silafia o fanua uma lava i totonu o Samoa e aofia i lalo o le Tulafono. Malie. Fanua umia saoloto, fanua faaleaganuu ma fanua o le Malo. Fanua ia e tolu e aofia ma e kava uma ai lava fanua faapena ona o lo o faatinoina i totonu o si tatou atunuu. Ma so o se atinae lava e faatino i luga o so o se fanua lava, e ao ona tuuina mai le talosaga mo se maliega tau atinae, ao le i faatinoina le atinae. E le gata la o fale fou e faapea foi fale lipea ma fale toe faafou, e lavea uma. Aua o lea na ou vaavaai atu i le faasalalauga a le Matagaluega o lo o ua tuu mai le fautuaga mo le faagaoioiga o poloketi lea ua alu i le miliona, e ao lava ona talosaga mai i le PUMA mo le pemita. Ia, masalo lelei Tapuala, masalo o se vaega foi lea sa matauina foi i ni aso po o ni vaiaso tuanai, aemaise foi taimi nei ua amatalia ia tatou galuega mo nisi foi o itumalo e faapena ona faatinoina o latou fale po o ofisa ia lea e faamautu i ai ia tatou poloketi lea po o tai miliona. Masalo o le mafuaaga lea ua tuuina atu ai foi se faasilasilaga faapena, ina ia toe fai ma se faamanatu, e ao lava ona faatino le maliega tau atinae. Tulafono. Ona e i ai lava le lalo ai le Tulafono, so o se fanua lava, so o se galuega, o le faauigaina foi o le atinae. E le na o fale, ae aofia ai so o se galuega, pe faafou lou fale, pe toe faaopoopo te isi, pe i se extension agai i tua, pe toe sui foliga o le fale, pe faatu foi sau pa, fai se sua, pe tanu lou fanua faamaualuga, o a galuega i auala, galuega i taligalu, so o se atinae, le a lava galuega e minoi i luga o le eleele, e ao ona faatino le talosaga mo se maliega tau atinae. Malo faafetai. Tulialo, e le o i ai se fuafuaga e fai se faataitaiga i Savaii i le mea lea, po o le mea lea e amata faagasolo atu lava i inei i Tumua nei le tatou galuega mo le faatuatusiina o maota ma laoa? Ia, o le faamoemoega lava lena lea e i ai, e aofia uma lava le atunuu. E uma loa Upolu ia tatou Faatoa agai atu i i Savaii. Ae o lea lava e tau, pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, e le lava tatou resources e uiga le Vave ai na oo vave ai na uma tatou galuega. Malie lava. O tatou lea e tau aoao nai manuti e i ai e taumafai e tau faufau ai se tatou galuega ina ia tino mai. Ae o se se poloketi foi ua mautu ma lelei aua le lumanai o le atunuu. Na ona ou toe toe manu lea ua maua lou avanoa. Ia, saunoa ia. O le tulaga lea aua sa fai matou faatalatalanoaga, consultation ma nai isi afioaga ia i le vaiaso lea ua tuanai. Ia, sa faamatala i ai le poloketi ae peitai ane, ua oo nei po o le Aso Gafua ea ae oo atu se faasea se tinā foi fai mai ua ia ua sese le latou foi ia interpreting o le information lea fai mai o le poloketi nei o le a vaevae ai fanua. O lea la matou atu e vaevae fanua na la toe manu halu ua maua le avanoa lea e faamanino atu e le o i ai se agaga faapea o lenei poloketi a mea o le a matou vaevae fanua, e aemaise lava fanua ia faaleaganuu. E le taitai, e le taitai ona matou Oo i ai le malosiaga. Matou tagofi pe oo i ai le matou malosiaga e vavae fanua ia. O le data lea e aumai i luga o le MNRE, e aumai lava mo le poloketi lea. Na o le aumai lava ma tagofi assign ai le numera. Pau lava lea, assign le numera i le fale pe a avatu le data lea a le SPS, le SPS. Ae le mafai ona matou taofi taumafai e vaevae fanua ina ia mafai ona tuu i ai le numera. Na ona toe faamanino atu o le tulaga lea ae mo le silafia e le mamalu o le atunuu. O le isi tulaga lea ua e te iloa po ua e agai atu i le vaega lea o Apia, o lea ua i ai nai aiga ia sa ua uma ona matou talatalanoa ma matou tuu i ai foi latou numera, o lea ua faapipii i luga latou numera. E i ai foi isi nai pisinisi ma nisi fale o le Malo lea ua i luga latou numera pe a e susu atu ma e maimoa foi i tai taulaga. Aemaise lava le talafatai lea i Mulinuu le agai mai agai nei, sa mai Mulinuu le agai mai nei, ma le alu faapea i Fugalei. O lea ua i luga ia isi fale lea ua i luga latou numera faapea foi pisinisi. Sa i ai le ata na ou manao e faaali atu i luga o le tatou TV ia e le afaina. Ia i ai se taimi ona susu lea ma e matamata o lea ua i ai. O lea ua faagasolo le poloketi, o lea ua matou oo i aiga, e pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, sa le mafai ona fai ni matou faatalatalanoaga. Ia ona uma loa, ona ua uma la le vavao, ia po o le lockdown, na matou omai loa lea ona manatua e le mafai ona fai ni faapotopotoga foi na i le numera limiti. Ia ona matou omai loa fai le isi auala ina ia oo ai lava le message lea i tagata aua o le ave o le tusi ma faamatala i totonu o le poloketi ma tau ai ma lona numera ma talosaga ai e faapipiina lea i luga. O le matou plan lena sa fai mo le fua. Na fuafua ina ia tatala aloaia le poloketi ia oo atu i le 60 tausaga, faamanatuina ona o le 60 tausaga, a ua i luga ia, peitai ane, ia e oo atu i le 60 tausaga e faamanatuina o le tatou 60, e le i tele ni numera ua i luga. E feoloolo lava nai ofisa o le Malo lea sa tuu i luga latou fuainumera ia ma nai aiga, ia pa e le i lava lea mo se opening foi lea, o lea sa toe tau tolo ai le i tua ia ma taumafai ina ia follow up ai nai aiga ia ua uma ona matou. A o le taimi nei, o lo o taumafai lava e faatalatalanoa ma faasopoloa ia le mamalu o le atunuu aua lava nei galuega tele. E i ai le faapea e faatoa uma i le tausaga fou faamanatuina o le 60 tausaga. La la faatalitali foi lele ia lakalaka o le uma ae tuu loa i luga ma le numera. O le isi faafitauli ma le isi manatu na pei e faupue faagalu mai i le atunuu, faapea o le a resitala ai ma fanua. Ia ae faafetai o lea ua faamanino e lua susuga i alii ofisa, e leai na o le numera e tuu i luga o le fale. E leai se mea o le a resitala ai ma fanua, e le o aiaina e lau... Ah, Tilialo. Ia, sao lelei lava le saunoaga faaopoopo atu lava. E le o i ai se naunautaiga matou te resitalaina fanua. O lea ua i ai le matafaioi lava ia le Matagaluega lea o le Siosiomaga. La e resitala i ai fanua, ia o lo o i ai foi faamaumauga o tagata e ono. A o matou, na o le mai lava le data lea a le vaega lea matou tagofi tuu i ai le numera. Faanumera. Faanumera, tuu i ai le numera, ia. Tuu atu lea le tagata e faapipiina o le numera i luga o le o lona maota ia o se vaega foi o le fale e iloa mai i luga o le auala. Ina ia aua, aua e i ai le isi mea lea ua matou molimau matou iloa nei i matou asiasiga lea ua alu nei, e isi aiga ua tu mai le numera i totonu o le fale. Tusa pei ua o le faamoemoe lenei, i tuu mai foi lea i luma, ia iloa gofie atu. Atu i luma o le aualatele. Ia peitai ane seiloga ta te slow down atu taavale ma ta tu lelei ma faatoa ta iloa atu lea le numera. Sese le mea ua faapipii. Ia pei ua ae toe faamanino le tulaga lea, e tu e mai i luma se mea foi lea Taalaelae. Ia e iloa lelei atu ai, iloa gofie lelei atu ai e le mamalu o le atunuu fegasoloai. Malo faafetai. Ia ona o le tatou taimi faatulagaina, se tagata, ia, pe i ai se isi vaega e toe fia afea i le saunoaga ma le faamalamalamaina o le pitolaau a le tatou Matagaluega. Se mea foi lea susuga Tilialo ma faamaea le tatou polokalame. Ia, faafetai Tapuala. Masalo ua toe tele foi se pau lava o lea o le faamanatu atu lava i le mamalu o si tatou atunuu. Pei ona faailoa atu i se taimi ua sola faasilasilaga ua maea ona tuuina atu e lenei Matagaluega, toe faatauaina ai le tuuina mai i totonu o talosaga mo maliega tau atinae ina ia mafai ona faamalieina tulaga o Tulafono aemaise foi o se auala e fesoasoani ai foi i faatinoina o lau atinae ina ia sefe ai foi ia le nisi foi o faafitauli e ono tupu i le lumanai, e le gata i va ma tuaoi, tulaga o puleaina o fanua, aemaise foi le aafia o siosiomaga i tulaga e faatino ai o tatou atinae. O lo o tatalaina pea le tatou ofisa mo le motu tele i Salafai. A taimi nei ua silafia e malu o le atunuu o lo o tapena le ofisa foi o le Matagaluega i le vaega lea o i ai maketi. Ae masalo o le ofisa tuai lea sa i ai ma lea sa faaaogaina e le matou vaega. O le ofisa lea i Salelologa i le vaega lea i ai le LTA o lo o pasia ai taavale. Ae masalo po o se taimi lata mai lava o le a faapena ona sifiina ai matou ofisa. Ma o le a maua se avanoa o le ofisa i lalo o le maketi lea i Salelologa Maketi Fou. Ona tatalaina lea o le matou ofisa i Aso Lua ma Aso Lulu o vaiaso taitasi e mafai ai ona fesoasoani i le faatinoina o mataupu o e o lo o alaga ma papaaao i le motu tele i Salafai. Malo. A o nisi foi o manatu foi i o tatou galuega faapena ona tuuina mai, o le o le o le tuutuualalo foi lea o le ofisa ina ia i ai foi se taimi e aumai e faasea ma sa'i foi nisi o malu o le atunuu i tuuina mai o talosaga faapea ua umi ma ua fiu foi e faatali o latou talosaga tuuina mai, ae i lava le talosaga a le ofisa e lavapapale ma ia lava foi le onosai ona e fai lava si tele foi o galuega faatino a le ofisa i le faatinoina o tatou maliega tau tinā. E le gata i asiasiga e faatamilo i tua, aemaise foi le faamaonia o tatou pepa ia mo tulaga ai o tulaga tau fanua ma puleaina o fanua, fanua faaleaganuu ma fanua umia saoloto. Masalo e pau lea ni vaega o manatua i lenei taimi Tapuala. Tilialo. Ia, e le toe tele se faamatalaga, pau le tulaga lea pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, o lea lava matou taumafai e faatalatalanoa le mamalu o le atunuu, pei o le matou o le matou target lava lea i le taimi lenei, o le taumafai e faatalatalanoa le atunuu ina ia manino ma malamalama le atunuu i le faamoemoe o lenei poloketi ma le auga ua fai ai. Ia ma taumafai e faamatuu atu latou fuainumera ina aua le faapipiina i luga ia ma le faailoaina i le mamalu o le atunuu. Ia ae le gata i lea, ia o le faailoaina o tatou o lenei foi poloketi tele a le tatou Malo. Ia a i ai lava se isi fesili po o se fia iloa atili, manino atili, ia faafesootai atu lava le ofisa i le numera 21611, ia ona transfer atu lea i le PUMA, ia toe tali atu ai nisi fesili. Malo faafetai. Le Susuga Tilialo Atinae Afereti, ia o le Ofisa Taitai, Poloketi o le Faatuatusina o Maota ma Laoa o le Atunuu, faapea foi Susuga ia Johnson Tagata, Ofisa Taitai mo Galuega Gafataulimaina, Maliega Tau Atinae, fai ma sui o le Pulega, aemaise foi o le Matagaluega, ia o lo o i ai le PUMA, ia aua le faamalamalamaina o nisi o mataupu mo le silafia e le mamalu o le atunuu. Ia, o le a toe maua foi se isi faaopoopoga o lenei lava faatalanoaga i le vaiaso fou. Ae faafetai tele le maemo mai, manuteleina lau faasausauga i lenei afiafi o le a vavae foi le tatou polokalame Sulu Aulama, nai faafiafiaga ona toe foi mai lea. Ae manuteleina lenei afiafi, tofa soifua. O ana mea ai o le meli vao lava. Old John's food was honey and banana. O lana vai inu o le vai tīkolo. John's favorite drink was a violin bottle. Jerusalem, just like John. to be ready. I want to be ready. I want to be ready to walk to Jerusalem just like John. O lona ʻokutino o le pulu kāmela. To walk to Jerusalem just like John. Old John's shed made of camel's hair. To walk to Jerusalem just like John. O lona toʻotoʻo o le vae ʻasini. To walk to Jerusalem just like John. John's walking stick was the leg of an ass. To walk to Jerusalem just like John. I want to be ready. I want to be ready. I want to be ready to walk to Jerusalem just like John. O ona seʻevae, o seʻevae pulu. To walk to Jerusalem just like John. Young John's shoes made of coconut husk. To walk to Jerusalem just like John. A ʻo lona solosolo o le lau puʻapuʻa. To walk to Jerusalem just like John. And John's handkerchief was a fupa leaf. To walk to Jerusalem just like John. I want to be ready. I want to be ready. I want to be ready to walk to Jerusalem just like John. I want to be ready. I want to be ready. I want to be ready to walk to Jerusalem just like John. Like John. Like John. Le faafiafiaga mai le Laoso Band, ia, i le tuanai ai o le faatalanoaga, ia, ma se tasi o vaega tumaoti o le faalapotopotoga lenei o le PUMA. Lea o lo o i lalo o le Matagaluega o Galuega, ia, ma Atinae Eseese a lo tatou atunuu. Ia, e manatua pea ia le au faafiafia lea Laoso. Ioe. Se toeaina o Lauvai ma. Ioe, au e lua ma le au, ma le faletua. Ia, aemaise foi le nofo-alo. Ia, ma le faafiafiaga matagofie. Taua nisi o mataupu ia sa faatalanoa i le PUMA. Ioe. Aemaise lava so o se atinae ma so o se galuega ma so o se faamoemoega e fia faatino i luga o fanua, ia, e taua lava le fai o le pemita. I le mea lava lea o le tausisia o le nofo fealofani. Aua ne i tulai mai ai ni fevesiaiga. Ia, aua e i ai le isi ituaiga faufale lena. E kila na vaai atu ua tautau foi lele le mea o le kulukulu agai i le fale o le isi aiga, a la e fai lava. Aemaise lava mea o nofoaga foi lea fanua tumaoti. Taua ai la le vaega lena e pei ona faamanatu mai e le PUMA. Ia, a o lea ua tapena mai ia le sao o Tupulega Talavou, ma viiga o le Atua mo le tatou tapuaiga afiafi. Ia, a ta le itula e 6 o le tatou tapuaiga nei afiafi, ia, lea ua tapena mai ai le EFKS i Vailuatai, i lalo o le taitaiga a le Susuga i le Aoao Fesoasoani ia Tuavalu Faasipa. Maea le tatou tapuaiga afiafi, ona toe foi mai lea o le tatou polokalame mo a tatou faaaliga, aemaise foi o tatou alofaaga femolitai i luga o le polokalame lenei o le Sulu Aulama. Ae usi maia le maimoa i faafiafiaga faaleagaga ma viiga o le Atua o lenei afiafi. Hallelujah, blessed, hallelujah. Hallelujah, blessed, hallelujah. Mai. Faatalofa atu Samoa i lenei afiafi. O lea ua mapu mai i faiva ma tiute sa feagai ai. Omaia, tatou tapuai i le Atua. Le Alii e, ua fai oe ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. A o le i fanau mai mauga, e le i faia foi e oe le lalolagi ma le atulaulau. O le Atua oe mai le vavau e oo i le faavavau. Talo mo le Agaga Paia. Le Atua paia e, le Atua o Samoa ma tagata uma lava. A o le Atua e malu ai matou mai le tele o puapuaga ma faafitauli o le ola nei. Ua mapu mai lou atunuu i tiute ma faiva o lenei aso. Sauni foi matou ma lou atunuu i la matou tapuaiga i lau afio. Ae paga lea, e vaivai faale-tagata i matou uma, matou tatalo, mafutaina i matou uma i le Agaga Paia o lau afio. Matou te faia ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ina ia iu lenei tapuaiga i le faasilisiliina o lou lava viiga e faavavau, ona o Iesu ala atu ai la matou tatalo. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, o le a maua le Tusi Faitau mai le Esikielu, mataupu e 3, faitauina mai le fuaiupu e 12 e faagata mai le fuaiupu e 27. Esikielu mataupu e 3, 12 e faagata mai le fuaiupu e 27. Faafofoga maia i le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Ona siitia lea o au i luga i le agaga, ona ou faalogo atu lea i ou tua i le leo o le taalili tele ua faapea mai, Ia viia le mamalu o le Alii mai lona afioaga. Ua ou faalogo foi i le taalili o apaau o mea ola uma fapaa'i mai, le taalili o mea taavalevale e lata ane i ai, ma le leo o le taalili tele. Ua siitia au e le agaga, ua ia ave ia te au. Ua ou alu ma le tiga ma le ita o lou loto, a ua malosi mai le aao o le Alii i luga ia te au. Ona ou oo atu lea i le tafeaga i Teleapipa i e nonofo e lata ane i le vaitafe o Kepara, aua na latou nonofo i lea mea. Na ou nofo foi ia te i latou i aso e fitu e fememeai. Ua mavae aso e fitu, ona oo mai lea o le Afioga a le Alii ia te au, ua faapea mai, Le atalii e o le tagata, ua ou faia oe ma tagata vaai i le aiga o Isaraelu. O le mea lea ia e faalogo mai ai i le upu a lou gutu, ma e apoapoai atu ia te i latou mai ia te au. A ou fai atu i le ua amioleaga, e oti lava oe, a e le apoapoai atu ia te ia, ma e le fai atu i ai e apoapoai atu i le ua amioleaga, ia liliu ese lona alaleaga, ina ia ola ai o ia, e oti lena tagata amioleaga i lana amioletonu, a o lona toto ou te taui atu lea ia te oe. Ae afai e te apoapoai atu i le ua amioleaga, ae le liliu ese o ia i lana amioleaga ma lona alaleaga, e oti o ia i lana amioletonu, a o oe, ua laveaiina oe ia te oe. A liliu ese foi le ua amiotonu i lana amiotonu, ae fai le amioletonu, ona ou tuuina lea i ona luma se mea e tausoa i ai, e oti o ia, e oti o ia i lana agasala, ona ua e le apoapoai atu ia te ia. E le manatua ana amiotonu sa na faia, a o lona toto ou te taui atu lea ia te oe. A o oe, afai e te apoapoai atu i le ua amiotonu ina ia le agasala le ua amiotonu, e le agasala foi o ia, e ola lava o ia, ina ua apoapoaiina o ia, o oe foi ua laveaiina oe ia te oe. Na i luga foi ia te au le aao o le Alii i lea mea, na ia fetalai mai foi ia te au, Ina tulai ia, ina alu atu i le fanua laugatasi ou te fai atu ai ia te oe i lea mea. Ona ou tulai ai lea ma ou alu atu i le fanua laugatasi, faauta foi o le pupula o le Alii ua tu mai, pei o le pupula na ou iloa e lata ane i le vaitafe o Kepara. Ona ou faapau-fao ai lea, ona ulu mai lea o le agaga i totonu ia te au, na ia faatuina mai au i luga i ou vae, na ia fetalai mai foi ia te au, ua faapea mai ia te au, Ina alu ia oe, ina puipuia oe ia te oe i lou fale. O. O oe na foi le talii o le tagata faauta, latou te fusifusi ia te oe i maea, latou te nonoa ai lava ia te oe, e te le alu atu foi ia te i latou. Ou te faapipii ae foi lou laulaufaiva i lou gutu, ina ia gugu ai oe. E le faia oe ma tagata aoai ia te i latou, aua o le aiga fouvale i latou. A ou fai atu ia te oe, ona ou faagaganaina lea o oe. E te fai atu foi ia te i latou, o lo o faapea ona fai mai o le Alii le Atua. O le faalogo mai, ina faalogo maia o ia, a o le ua leai, ia leai pea ia, aua o le aiga fouvale i latou. Faamanuia tele mai le Atua i le tatou faitau i ana Afioga Paia, ma ia tumau i le Atua Lona viiga, nei seia oo i le faavavau. O le lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua ou filifilia le fuaiupu e 15 o le tusi sa faitauina e fai ma matua o le lauga ou te toe faitauina. Ona ou oo atu lea i le tafeaga i Teleapipa, i e nonofo e lata ane i le vaitafe o Kepara, aua na latou nonofo i lea mea, na ou nofo foi ia te i latou i aso e fitu e fememeai. Manatu o le lauga e pei ona faatulaga mai i le Tusi Faitau Aso e faapea; Faanofoesea mai le Atua. Faanofoesea mai le Atua. O le i ai pea o Samoa i le faamai Koviti-19, e toatele nai o tatou tagata sa faanofoesea ai. Ma le faamoemoe maualuga o le soifua maloloina ma le Malo, se i atoa o latou siaki ma ua mautinoa ua le o toe aafia ona toe foi lea i o latou aiga. I le tusi lea a Esikielu sa tatou faitauina, o lo o manino mai ai o Esikielu na valaauina e le Atua e fai ma perofeta o lona nuu. Ua faia foi e le Atua ma tagata vaai i le aiga o Isaraelu. A o i ai pea le nuu o le Atua i le tafeaga, sa toe faamanatu ai e le Atua ia Esikielu le ataliie o le tagata, “Ua ou faia oe ma tagata vaai i le aiga o Isaraelu. O le mea lea ia e faalogo mai ai i le upu a lou gutu, ma e apoapoai atu ia te i latou mai ia te au.” O le faatonuina e le Atua o Esikielu e folafola lana feau, o le faamoemoe mo tagata uma. O le lapataiga i malaia ma puapuaga e oo mai ona o le ola i le agasala. O le agaga maualuga lea ma le faamoemoe o le Atua na ia tofofi ai Esikielu mo le galuega o le tagata vaai, ona o le finagalo alofa o le Atua i Lona nuu, ina ia liliu ese mai le amio leaga, a ia faia le amiotonu a le Atua. Fetalai le Atua i lana perofeta, Esikielu, ia e matua folafola atu i tagata uma, e oti lava a latou tagata amioleaga, pe afai latou te le liliu mai i le Alii. Afai foi ua le folafola atu upu mai ia te au mo latou, ua le mafai ai ona liliu mai, o le mea moni, e oti lava i latou i lo latou amioleaga. A o lo latou toto e i luga o lou ulu, ou te taui atu lea ia te oe. O le apoapoaiga a le perofeta ia liliu mai loto o le nuu i le Atua, aua ua muamua faanofoesea o latou loto i le Alii, ae ua le mafai lava le nuu. Mafuaaga lea na aoai ai e le Atua e auala mai ia Papelonia le aoaiga, ia latou iloa o au o le Alii. O le faaaoga ai e le Atua o Papelonia ma isi malo mo lona finagalo mo lona nuu, o le faailoga lea o le Atua o Ia o le Alii mo malo uma o le lalolagi. O lea foi ua faamanatu mai mo i tatou Samoa, le finagalo alofa o le Atua mo i tatou. Le mafuaaga lea na faatafea ma faanofoesea ai lona nuu mai o latou laueleele ma latou meatotino, ona o le finagalo alofa o le Atua ina ia faasalaina pe fai ma faamanatu i lona nuu lo latou le tausi feagaiga ma le Atua sa o latou osi feagaiga ai i le amataga. Samoa e i lenei afiafi, o le finagalo moni o le Atua se i aoaina loto o tagata o Lona nuu ina ia salamo mai a latou amio leaga ua faia, aemaise o lo latou tetee i le Afioga a le Atua. Samoa, o le feau foi lea o le talalelei mo i tatou. E taua le faanofoesea, aua a le liliu mai le Atua ma salamo loto o tagata, tatou te le maua faamanuiaga mai lo latou Atua. O le faalogo mai, na faalogo maia o ia, a o le ua leai, ia leai pea ia, aua o le aiga fouvale i latou. Faalogo i le fetalai mai o le Atua. Ona ou oo atu lea i le tafeaga i Teleapipa i e nonofo, e lata ane i le vaitafe o Kepara, aua na latou nonofo i lea mea. Na ou nofo foi ia te i latou i aso e fitu e fememeai. Ioe Samoa, aua ne i fai i tatou ma atunuu e fouvale i le Atua, aua a oo mai faigata ma puapuaga i lo outou soifua ma so matou ola, ona o tatou fememeai lea. A o lona maliu ma lona toe tu manumalo i le oti ma le tuugamau, o le taulaga lea o le faaolataga ua ia tapena mo i tatou ma le lalolagi uma. Na te le i talia ai lona toasa, a o lona alofa faamaoni ia i tatou uma. Ona o Iesu. Amene. O le a tatou pese atu i le pese e 144. Thank. tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, le Atua Toolutasi Paia, lau Afio le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Le Atua o Malo, le Atua o aiga, o nuu, o atutuu ma gagana eseese. Le Atua o le aso, taeao e oo lava i e lua. Faafetai le Atua i lenei aso, o lea ua mapu mai lou atunuu mai tiute ma faiva sa feagai ai. Faafetai i lau tausiga ma lau leoleoga i le soifua ma le matou ola. Ua sa o matou taumate i le ete pe matou te toe aulia mai lenei afiafi. Peitai lo matou Tama, o lou lava alofa tunoa ma le pule alofa a lau Afio, lea ua manuia ai fuafuaga uma a lau fanau faatuatua. Faafetai Tama i lou tamaoaiga sasaa mai, ua faamanuiaina ai Samoa ma ona tagata. Faafetai i le poto ma le atamai, o taleni ma agavaa eseese ua e aumaia i o matou tagata e faafoefoe ai le tausiga o matou aiga, aemaise o lau feau ma lau galuega. Faafetai i le pulega mamalu a alii ma faipule i totonu o afioaga ma nuu taitasi i le latou galuega soosootauau i le Malo ma lau Ekalesia, ina ia manuia aiga ma lau Ekalesia. Matou faafetai ona o le pulega a le TV a lau Ekalesia, ua mafai ai ona faasalalauina lau talalelei i so o se tafa o lou atunuu o Samoa, aemaise o le lalolagi atoa. Faafetai ona o le fesoasoani mai o le mana lilo o lou Agaga Paia i taimi e fesouaina ai o matou tagata i faigata ma faafitauli o le ola nei. Faafetai i au Afioga Paia sa matou faitauina, faamanatu mai ia Samoa ma ona tagata, e aoga le faanofoesea ina ia fuafua lelei e le tagata ma ia faataoto lelei e le tagata lona ola ina ia savali ai ma le amiotonu, faatuatua ma le alofa faamaoni i lau afio ma lau talalelei. Silisili le matou faafetai ona o Iesu ma lana faaolataga na maliu ai le satauro ma toe tu manumalo i le oti ma le tugamau mataga, a o Lona afio ae i le lagi na Ia faaulufale ai oe ma au ma i tatou uma i Lona Malo e faavavau. Le Atua amiotonu e, o lau afio e tonu ma atoatoa au faamasinoga uma lava. Ua faasifo atu lou atunuu i Samoa nei, ona o lou lava agalelei ma lou alofa ia i matou. A ua matou tali atu le Alii e, o le matou fouvale i lau afio. Ae o se tapuaiga e ila ma pona le tapuaiga a Samoa i lenei afiafi. Matou tatalo le Alii e, faamagalo mai Samoa ma ona tagata. Faamagalo lo matou faamaualuluga, o le matou faasausili, o le matou tusitusilima, aemaise le Alii e, o Taitai o si o matou atunuu, Le Ao o le Malo ma Lana Masiofo, le Palemia ma lana Kapeneta, aemaise o Taitai o Ekalesia Kerisiano uma, seia oo lava i tagata uma ma a matou fanau. O le matou tatalo ma le loto maualalo le Atua e, faamagalo mai Samoa ma i matou uma i lou toto paia. Le Atua lo matou Tama o i le lagi, faamanuia mai i le tapuaiga a lou atunuu i lenei afiafi. Faamanuia ia Samoa ma lana faigamalo. Faamanuia i Taitai faakerisiano uma, aemaise le Alii e o Taitai faale-Malo. Ia i ai lou agalelei e te faamanuia ia i latou. Ua matou tatalo foi lo matou Tama, faamanuia lau Afio i totonu o lenei atunuu atoa. Manuia Sui o le Fono a Sui Tofia, Faauluuluga o Matagaluega a le Malo, aemaise o Taitai o Ekalesia Kerisiano uma. Faamanuia i fanau uma a si o matou atunuu. Faamanuia i le laulau a le Ekalesia Aoao, Taitaifono ma lana auvaa. Faamanuia i le laulau a Tama o le Ekalesia, aemaise o le Ekalesia atoa. Faamanuia i le pulega a le TV a lau Ekalesia i le latou galuega. Aua o le mea moni lo matou Tama, e le faigofie le faailoaina ma le faasalalauina o lau feau ma lau galuega i aai o finagalo ma loto o lau fanau. Matou tatalo le Alii e, Alofagia si o matou atunuu mai le pepesi o le faamai. Ia faamamalu mai pea aao agalelei o lau Afio ia Samoa ma ona tagata. Ma ia faamanuia lau Afio i tama ma tina matutua o si o matou atunuu. Faamanuia i nai a matou fanau aoga, fanau o feagai ma suega i lenei vaitau. Ia agalelei lau Afio, foai le poto o le atamai ia i latou. E le o se poto latou te losilosi-vale ai pe mimita ai, a o le poto ina ia o latou iloa ona ola ma matatau i lau Afio. Matou tatalo le Alii e alofagia e lau Afio atunuu tetele o le lalolagi, o lo o alolofa mai i si o matou atunuu. Faamanuia lau Afio ia i latou. O a foi faamoemoega a si o matou atunuu mo le manuia o matou tagata, matou tatalo lo matou Tama, faamanuia lau Afio. O a matou tatalo ia, sauni foi si o matou atunuu i malologa o lenei po le Alii e ua mamalu mai, matou tatalo ia malutaupuaaoina Samoa i ona aao agalelei. A o le manuia ma le filemu o lau Afio o le Atua lo matou Tama, ma le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, mafutaina pea Samoa ma lau fanau faatuatua i le lalolagi, nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. Thank you. 2 minute lea ua tea nei le afa le 6 i le maemo mai o le atunuu. A o soofau mai e le feau le talalelei e ala i faafiafiaga faaleagaga ma viiga o le Atua. Ia, e sana tapue ai pea, taoso ai pea le manavaga faaleagaga o lea ua faafofoga maua lo tatou atunuu. Simau? Ia, momoli ai le agaga faafetai tele i le susuga i le tatou tofi i lenei afiafi, susuga i le Ao Fesoasoani ia Toavalu Faasipa mai le EFKS Vailoa Tai. Ia, ma le feau momoli o lenei afiafi, faanofoesea mai le Atua. Ia, o le feau lava o lea e fetau tonu i lenei vaitau, o le faanofoesea ai pea foi o le, o le nuu o Isaraelu, a, i le faanofoesea ai i Papelonia, ia, lea foi e oo mai lenei vaitau, ia, so o se faamai sa sao nei i totonu o le tatou atunuu, ia, a omai malaga mai fafo, ia, omai foi lava ma faanofoesea. O le nofoesea. E i ai le mea e ala ai ona faanofoesea. Ia. Taua le faamanatu o le tatou tofi, e toe saga fafagu ma toe saga polili ma saga faamanatu pea, ia, le finagalo o le Atua mo i tatou. Manatu o lo o i ai nisi o tatou faaaliga, ia, aua le nofo silafia e le mamalu o le atunuu ua taunuu mai i le ofisa, o le a taliu atu ai nai a tatou faaaliga, ia, ma nai faafiafiaga o le sulu lama, ona toe foi mai lea o le tatou kalama o lenei afiafi. Usi maia le maimoa. Faasilasilaga mai le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese. Faasilasilaga faalauaitele. E faasilasila ma faamanatu atu e le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese i itumalo taitasi ua fuafua ma ua faatino a latou poloketi mo ofisa o itumalo. O le solitulafono le amatalia o se atinae i luga o se fanua, fanua faaleaganuu, fanua umia saoloto, fanua o le Malo, e aofia ai le fausiaina o se fale pe o se isi fausaga i luga o se fanua e aunoa ma se maliega tau atinae e tusa ai ma le Tulafono o Fuafuaga ma Pulega o Nofoaga i Taulaga 2004, ma le po o le pemita o fale e tusa ai ma le Tulafono o le Matagaluega o Galuega 2002. E tatau ona i ai sau maliega tau atinae, ma le po o le pemita o fale e tuuina atu e le Matagaluega faatoa mafai lea ona amata ma faagaioi sau atinae i luga o lou fanua e aofia ai le fausiaina o lou fale. So o se tasi e solia nei Tulafono, e faasalaina i se faasalaga mamafa tau tupe. O le a matua mataitū ma faamalosia e le Matagaluega le mulimulitaia ma le tausisia o ana Tulafono e pei ona taua i luga, aua le saogalemu ma le puipuia o atinae eseese o lo o i lalo o le vaavaaiga a le Matagaluega. Sainia, Fui Tupai Mausimanu, Ofisa Sili o le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese. Faasalalauga mai le EFKS TV, Faafinauga Tupulaga Talavou 2022. I le ava tele ma le faaaloalo e faasilasila atu ai i le paia o autalavou i so o se nofo Ekalesia Kerisiano i Samoa e faapea, Ua tatala nei le avanoa mo le faauluina mai o suafa o autalavou e fia tauva i le polokalame o le Faafinauga a Tupulaga Talavou o le Youth Debate o lenei tausaga 2022 i le Ofisa o le EFKS TV i Tamaligi. $100 le tau o le faaulu, ma e faagata uma le faauluina mai o suafa o autalavou e fia auai i le aso Faraile nei, aso 24 Iuni 2022. O se avanoa taua e faasoa ai manatu ma lagona o tupulaga talavou i nisi o mataupu mo le manuia agai i le lumanai. Mo nisi faamatalaga, faafesootai mai le Ofisa o le EFKS TV i le numera telefoni 28131. Sili mo Koloseta Semau Tavita, o le Susuga ia Elekana Lealiifano. Faia ma le faaaloalo tele, faafetai, le Efu Pule Faatonu EFKS TV. Faasilasilaga mai le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese. Faasilasilaga faalauaitele. E faasilasila ma faamanatu atu e le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese i itumalo taitasi ua fuafua ma ua faatino a latou poloketi mo ofisa o itumalo. O le solitulafono le amatalia o se atinae i luga o se fanua, fanua faaleaganuu, fanua umia saoloto, fanua o le Malo, e aofia ai le fausiaina o se fale pe o se isi fausaga i luga o se fanua e aunoa ma se maliega tau atinae e tusa ai ma le Tulafono o Fuafuaga ma Pulega o Nofoaga i Taulaga 2004, ma le po o le pemita o fale e tusa ai ma le Tulafono o le Matagaluega o Galuega 2002. E tatau ona i ai sau maliega tau atinae, ma le po o le pemita o fale e tuuina atu e le Matagaluega faatoa mafai lea ona amata ma faagaioi sau atinae i luga o lou fanua e aofia ai le fausiaina o lou fale. So o se tasi e solia nei Tulafono, e faasalaina i se faasalaga mamafa tau tupe. O le a matua mataitū ma faamalosia e le Matagaluega le mulimulitaia ma le tausisia o ana Tulafono e pei ona taua i luga, aua le saogalemu ma le puipuia o atinae eseese o lo o i lalo o le vaavaaiga a le Matagaluega. Sainia, Fui Tupai Mausimanu, Ofisa Sili o le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese. Faasalalauga mai le EFKS TV, Faafinauga Tupulaga Talavou 2022. I le ava tele ma le faaaloalo e faasilasila atu ai i le paia o autalavou i so o se nofo Ekalesia Kerisiano i Samoa e faapea, Ua tatala nei le avanoa mo le faauiina mai o suafa o autalavou e fia tauva i le polokalame o le Faafinauga a Tupulaga Talavou o le Youth Debate o lenei tausaga 2022 i le Ofisa o le EFKS TV i Tamaligi. $100 le tau o le faaulu, ma e faagata uma le faauluina mai o suafa o autalavou e fia auai i le aso Faraile nei, aso 24 Iuni 2022. O se avanoa taua e faasoa ai manatu ma lagona o tupulaga talavou i nisi o mataupu mo le manuia agai i le lumanai. Mo nisi faamatalaga, faafesootai mai le Ofisa o le EFKS TV i le numera telefoni 28131. Sili mo Koloseta Semau Tavita, o le Susuga ia Elekana Lealiifano. Faia ma le faaaloalo tele, faafetai. Le Efu Pule Faatonu EFKS TV. Faafiafiaga o lenei afiafi e pei ona maimoa lo tatou atunuu, ia, mai le afioaga o Neiafu i le motu tele i Salafai, aemaise ia faaaliga e pei ona faafofoga i ai lo tatou atunuu, ia, mai le Ofisa o le PUMA, ia faapea foi la le tatou youth debate. Debate. Aua lava ne i mesia ia te oe, ia ona faaulu mai lau autalavou. Ioe. Aua e misi loa ma le Aso Faraile, ia. Uma le avanoa. Uma le avanoa. Tele lava foi o tausaga e toe tauvalaau mai ma toe fesootai mai. Ia o nisi tausaga, o le debate ua afa ae faapea mai le faamatalaga, sole e le i iloa lava e matou. A o lea lava ua alu atu i luga o le tatou alaata, ia aua le silafia e le mamalu lautele o si o tatou atunuu. Manatu o lo o i ai tatou alofaaga i luga o le upega tafailagi, ia mo le silafia e lo tatou atunuu, o nai a tatou paaga mai atunuu e mamao, ua faaoo mai o latou alofaaga, ia aua le tatou polokalama i lenei foi afiafi. Fagafala pea ai, manuia le polokalame i le 272 mai Sydney West. Malo, faafetai. Mea fou matagia, soifua laulelei, lua polokalama alofaaga. Fia momoli le toeaina faatonu ia Amuia ma le faletua faapea nai ou aiga uma i Savaii mai Vaitogi Amerika Samoa. Malo soifua mea fou. Lena Tootooavao, Tuia Iosefa, soifua manuia i lua susuga, mafuta atu i Poilua i Wellingtone, manuia le polokalame. Faamalo i Wellingtone, mafuta mai o Lepa Leo, talofa i lua susuga, malo le tautua atunuu, alofa atu mo oulua faapea si o tatou atunuu pele, malo lava le onosai i tiute o lenei afiafi, mafuta atu Wellingtone. Malo faafetai. Kasileta Iosefo, talofa i lua susuga, manuia le polokalame matamata atu i Sydney, alofa atu i le aiga ae sili mo lua susuga. Malo faafetai Kasileta, malo foi le mafuta mai. Ia, Afa Aigalii, malo lua susuga soifua maua ma le lagi e mama, manuia galuega nei afiafi, alofa atu nei Magele, Niu Sila. Malo faafetai. Tofa Tauolevao Afiafi Alai, soifua manuia i lo lua sa seelua. Manaia finagalo o faipule le fono i lenei aso. Manaia foi le filemu o le Maota, ua leai le au faaleagamea. Tapala faamolemole e momoli atu alofaaga mo si ou tina peleina, Vasalai ma ou aiga uma, le lalolagi atoa, ia alofa atu foi mo oulua ma le manuia le polokalame. Faafetai Tauolevao. Malo faafetai. Mai Maria Taupo, talofa Tapala i le lua polokalame mafuta atu i Brisbane, alofa atu God bless. Faafetai. Ia le foi toe mafuta foi ia faafetai EFKS TV i le polokalame. Ia, malo faafetai. Ave seu, soifua matafi i le lua lauseelua Tapala ma Semau, galuega o lenei afiafi, malo le onosai i faiva. Malo le tauatai i lenei aso, malo le faasoa, malo le tufa, malo le saafi, manaia le faalogologo atu i le fonotaga a le Palemene analeila. Manuia lenei afiafi Tapala ma Semau, mafuta atu i Nuuuli, Amerika Samoa. Manuia le polokalame aemaise lua faiva o lenei afiafi, alofa atu ia Samoa. Malo faafetai. Malo foi le mafuta mai, Sevia Sala, momoli mai ona faamanuiaga tatou polokalame i lenei afiafi. Malia Niko, faapena foi. Ia, aumai ai ma le Fatumumulapoa Tuilioma, Komisi Aumua Gofie, lo o faaalia mai lona fiafia i le popo mai ona aao. Faaali lona fiafia i le pati. Ia, o le tulaga lena e pei ona i ai ia Tuiloma ma le mafuta mai i lenei afiafi. Vaoka aso lelei, a, se faamolemole Tupuala i le mea tau leaga e tali ai. Ia, malo faafetai. Ia, faapea foi ona mafuta mai malae vaega Gaolo. Gaolo. Ia, malo. Malo faafetai. Lena, ia, ua oo atu foi i faiga atunuu i fafo se poloketi a le Faigamalo fou. Ia Laufiso Tusigaigoa, a, malie se malo le ia oulua sa seelua mo lenei afiafi mo le polokalame matagofie manuia o lo oulua afiafi. Ae momoli atu ou alofaga i si ou tama faifeau o lo o feagai ma malologa masani a le Ekalesia 3 masina, Susuga Reverend Siaosi Mataia, a, ma le faletua ia Samira Mataia faapea le nofo a alo, ia i ai pea le manuia o le Atua i lau visinga i le feagai ai ma malologa alofaaga o le afa ia Laufiso Semau ma le faletua ia Finau ma le fanau i Vailoa Faleata, manuia le tiute o le afiafi. Faafetai. Malo faafetai. Ia, o lea ua faailoa mai ia Pela Susuga o lo o mafuta mai, aemaise foi Laumata Tafili Milford. Malo lava le soifua laulelei a oulua, manaia le polokalame. God bless. Tagilima Tanielu, lea foi e mafuta mai. Malo faafetai. O Josephine Taefu Silva, ia, le faamalo mai ia Fonoti. Ei. Ia, faapea foi Faiupu Foilefutu. Faatalofa atu i le polokalame alofaaga mai Djibouti. Ah, faafetai. Tui Alamu, ia, lea foi e momoli mai ona alofaaga i le tatou polokalame. Ia, pei o nai alofaaga ia ma faamanuiaga mai le mamalu lautele o si o tatou atunuu ua mafai ona mafuta mai i lenei afiafi. Faamauina lava le agaga faafetai. Na o sina faaaliga taua lea mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu, o le a le mafai ona faataunuuina se tatou polokalame o le Sa o le Pule. E le o toe na ma le laina e faaauau taualumaga o le Fono Aoao Faitulafono, ia o lau faagasolo i le taimi lenei. Ia, masalo faatoa maea i le po a nanei, masalo po o 11 se taimi faapena, ia, o le a le mafai ai ona faataunuuina, manatua foi o malo faaaloalogia o le tatou polokalama, o afioga i alii Minisita o le Kapeneta. Ia, e le mafai ona tuua e afioga i Minisita le taualumaga o le Fono Aoao, ia, o le ala lea o le a le mafai ona faataunuuina i le afiafi lenei, ae o le a tatou feiloai i le aso Faraile. Pei o le faaaliga lea mo le silafia, ae ta le 7 e maimoa i le Samoa Taulogologo. Ia, a maea, ia ona e maimoa loa lea i Sisigafua mai nisi o afioaga ma alaalafaga, o lea ua tapena i ai le susuga i le feau ia Semau i le afiafi a nanei. Ae faafetai i a tatou sponsors. Ia. Momoli le agaga faafetai i a tatou lagolago i le tatou polokalame e pei ona i ai le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, ia o le lagolago a le Susuga i le Toeaina Penisione Malolo ma le Koko ma le ma le Papa Instant Koko Samoa, ia faapea le le kamupani a le SAOSA, ia ona o le lagolagoina o le tatou polokalame, ia e le mafai ai ona auina atu i lea afiafi ma lea afiafi. Ia e momoli atu foi faamanuiaga o aso fanau o i latou uma o lo o faamanatuina o latou aso fanau. Tamaitai ia Courtney Serafi Ramese, 12 ona tausaga e aulia i le aso. Ia, faamanuia le atoaga o le 12 tausaga, teine lelei, e usitai i matua. Ia, ae silasila lava ona ava i le Atua, ia, e maua ai le mea lelei. Ia, e i ai foi faamafanafanaga a le Atua ma Lana faamaisega i aiga loto mafatia, loto faavauvau, ona o le malaga a le maliu ma le oti ua toesea ai ma matala ai le mafutaga mafana ia i le soifuaga nei. Ia, e manatu o le a taualuga le tatou polokalama ona o nisi o polokalama faatulagaina i luga o le tatou alata, ia, e ao lava ina e silasila i faalauiloa a kamupani ma auaunaga o lo o lagolagoina nei polokalama aua lau maimoaga. Tatou toe feiloai i le aso a taeao, ae pei ona ou faailoa atu, o le a leai se tatou polokalama o le Sa o le Pule i le afiafi a nanei, a o le a tatou feiloai i le po o le aso Faraile. Manuia le agai atu lau Susuga Semau, manuia foi le tapuaiga a le tatou atunuu, ia aemaise le maimoaina o nisi o polokalame faagasolo i luga o lo tatou alaata. Alofa tele atu mo lo outou paia ma lo outou mamalu o lo o maimoaina i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia aemaise si ou afafine lea o lo o tapuaia le ta polokalame. Ia, agalelei atu le Atua i lenei afiafi i le maimoa mai o si o tatou atunuu. Soifua ia, manuia lenei po.